Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Nicholas Dausi amene anali phungu wa dera la Mwanza Central apempha anthu kuti awavoterenso pa udindowo kuti apitirize ntchito zachitukuko zomwe akhala kuchita mderali. Dausi omwe akhala phungu wa derali kwa zaka 10 alankhula izi kum'mawako pomwe amakapereka kalata zawo ku bungwe la MEC kutsimikiza chidwi chawo choyimira pa udindo wa phungu wa nyumba ya malamulo pa chisankho chomwe chikuyembekezeka m'dziko muno pa 16 Septemba chaka chino. Dausi omwe akuyima pa okha ati ndi utsogoleri wawo akwanitsa kuthandizira kubweretsa chitukuko chosiyanasiyana m'bomali monga kumangidwa kwa bwalo la masewero la Mwanza. Iwo alonjeza anthuwa kuti apitirira kulumikizana ndi boma kuti ntchito yogawa chimanga kwa anthu omwe anakhuzidwa ndi njala ipitirire. Tabwera kuno kuti tidzapereke mapepala kuti tiyimeso pa chisankho cha uphungu. Tikupemphera kuti Mulungu atithandize mazonse timangapodalira Mulungu. Tipize chitukuko, tipize zabwino, onse tipempha kuti mugwirizana ndi boma thandize apitirize kulipatsa chimanga chifukwa mudzi kuli njala yoopsa nanu. Ndiye tipempha kuti chimanga chipitirire kupereka chifukwa chitukuko inde zikhozo zibwera koma zitukuko zimabwera pamene anthu ali ndimo. Choncho zitukuko tachita zambirimbiri tikutha kuda kuti timene koma chachikulu tipempha anthu kuti Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.